Nambagarabi tayo amin nga Elian. Timanan ti baro sa bali pa nga edition ti programa tayo nga Aseng Live at Night. Medyo nala daw tayo anang rugita ta tinulungan tayo dati balasang tayo sa niya ta nagramid ti ti assignment na stamet nga simong batay wadag iti komento may papan ka dati di umno pataros ti komisyoner ti KWF ka dati primer ti DOH may panggapit ti COVID-19 Abril 11 Sabado de Gloria iti English ket Black Saturday so may mayat ko man no, iti Ilocano na kat Sabado ti Limdo no Sabado ti Panas ya Sabado ti Panas kasi umata hamo pa nga nagungar ni Apo Kristo ito mo pala no parbangon tawagan tayo iti Domingo Sabet so data okay shot man yan Board Balayans Malang Oswald Bagarabi so kasakirwaman tayo dati suta tatat logo ti baro logo ti Gumil Pilipinas at no sa dating nga t-shirt idi 2014 ti nakaangayan ti convention di kasadyay Claveria Cagayan tinangarawit dito ninyo marirokat ni manen barkada tayo nga ni Derek Marcel Epiabes thank you manager hello manong Boying welcome to that Aseng live at night bagakon mukawak muten shot pie isa dati inaldaw iti sumbubukaling Abril inaldaw panagibasa tayo iti Daniel saan lang yung panagibasa no diket di panang tartar pa yan iti mismo aman na iti panagdaniw na no lagi di mayati sayud na so ti trataren tayo tataw ni basa tayo ti danyo na kahit ni Apo Aurelio S. Agkawili basahin tayo dati sangkabasit abayonot na no saan nga sangkabasit ti narabidan na iti literatura ken lengguwahe tayo ni Apo Agkawili may saaman naniw, novelista, dramatista, sumasalaysay, leksikografo, periodista, ken manursuro ni Aurelio Solver Agkawili. Babaen, titulong dagiti sa balipay anakapuuten amang mangged iti kultura ken edukasyon. Binuangay na ti may sa atignayan ti nakem conferences. Nang isursuro kadagiti nagdudumang nga Universidad de Filipinas sakbayan nagimigrante iti Estados Unidos pangisursuruan na iti agdama nabigbigan dagiti arabin na iti edukasyon komunikasyon ken literatura pudno may isa ni Apo Aurelio Agkawili kadagiti kangrunaan saan lang manurat kangruraan nga Ilocano iti aramin na iti literatura iti lengguwahe iti
tignay para iti panagpapatas iti lengguwahe ken kultura. Nobelista dahito ti nabasa tayo nga nobela na dangadang premiado a nobela dito nangabak iti nandiyak malilaw ket iti 1998 Centennial Prize para iti nobela iti Filipino. Nagpuskol nga libro. Dapay libro tayo koleksyon na iti sarita ni Apog Kawili. Dapay libro tayo may papan iti bala-bala ti filosofiya nga Ilocano, sinurat na. And dito'y kaunaan nga libro nga naala tayo sa ti direp iti panawen ti dangadang. Dapay still kumusta Ariel? Still tamalong. Anong boy, hindi kayo kumusta mat? Sayat mo talata, medyo aduti kaso dito Quezon City ti COVID. Dito lang yung baryo mikat at dainem So nga medyo nakadadanag ti rumwar. Itorturad ti rumwar. No ka? No, masapol nga rumwar. Kaputa naganan. Siyempre, gumatang tayo ti natang nuwa, may ibusan tayo may doble anad. Triple. So dati libro nga ti ko na dito ni Manong Ariel Uno Agka kas awag tayo kin ko na in dito di Abril 27 2002 patgek nga Ariel kanagnagan kami so, although sunak Aurelio ti ko pudpud nga nagan na patgek nga Ariel iwagayway mo ti Sirmatam Manong Ariel. Okay. Naganito yan may sakadagiti aduti encourage na nga manurat ni mga Agka. Taado dagiti araramidon namat ngamen publisher grupo-grupo siyempre teacher manursuro ti naduma-duma nga koleyo ti graduado sa idi hamping nga nakapan ni Jay Amerika kat nagsusuro kada iti seminaryo susuro iti filosofiya kadad nga filosofiya ti insusuro na nyapay siguro sakbay nga basaan tayo at daduang inikak ti markada dito tatay nga basaan tayo nga danyo na ti markada iti dandanyo ni Agka ni Mang Ariel ket kankanayon nga kasla kankanayon nga magisar-sarita magisar-sarita iti naduma-duma ng kaduan na kat pudpundo dagiti nga tattao nga iti panagisar-sarita na iti danyo na dito mat nga dakdakamatan na dito dagiti pamati na dagiti ilablaban na iroprupir na dagiti mapaspasamak iti kagimungan and niya po agkakat isuti may sa dagiti man manano yung Ilocano nga sila isuna noon niya isuna isuti danyo na nga no basa ka ti danyo na at makita mo iti personal makasasaritam talaga nga sila na ba kayo nga gamamuta talaga nga ibagbagyan na sinasabuhay nga kuna de Tagalog dagiti dandanyo na tipay na isang sangayan kin ko anagat ko sila
saan nga matyanan nga burayok naglaka nga agubugkin ko na ti Daniw ikaduan na ti kasigwan na nga daniwan kat naitagda mga mapaspasamak makita na dayjay anya ti saan na may tutup dito madilaw na nga dagos dayjay kat kaduan na babaen iti dinuna na di awan pa iti Facebook at adda nga babaen ti Daniw adda vlog na idi nga na sinusurot tayo matkat agarop inal daw nga adda Daniw na tatan gapo iti Facebook no pay magatay mga nasasayatan dudu mga men medyo masulit tayo magbasa iti Daniw nasaysayat nga direkta nga kasla kolumnista ka man kasla kolum kumati panagi paskil na ito iti makunana iti Facebook at adung ti engagement na which is para kanya kami no aglalo no ti dakdakamatam ket agdama mapaspasamak may mayat kide no talagang ibaskag mon ibagam nga dagos inti ket mga pasamak din adama engagement nga mapasama ngayon idin to nga iti Daniw syempre magna kayo pa iti dagiti pangarig metaphors images dadumag sasabali tay pa iti interpretasyon so mabalin nga dati pag pigsano no pagkapsutan mat iti panagdaniw na ta naganadda ngamin nga dagi current issues dagiti dandaniwan na ko no pay ti pagimbagan na dati kat adda agi dokumento adda testamenton to dagitoy nga mabalin tayo nga sublyanan no nya ti napasamak no nya ti makuna ti may isang mananaw bayat nga mapaspasamak dagitoy nga bambanag so kasjay so dagitoy duwa nga basahan tayo nga Daniw nagat makita yun dito yung issues di 80s ti madakamat na dito ta kadagito yung atawen kadagito yung dekada nasurat na dagito yung Daniw anya pwede yung kahit kung ibagan bayat nga patatayan so dito ti Daniw lang muna umuna Daniw iti koleksyon din ng Daniw nga direp iti panawen ti dangadang atang umay kayon da kayo ang nagdalya sa ten iti sabali abiyag ramanan nyo dagiti regreg ayayab metlaeng kada kami dagiti manlibrong iti piyaken karadkad adda dagiti anong ken basing anusan nyo basiten mayat latta abulon ti sanga prasko asaem umay kayon da kayo apimmusayen da kayo akakabsat ti ili impatli ti puraw abuli pinaturog ti Ave Maria ken amami ay wen kakabsat akapuli at dakarkarna dagiti istorya ti panagbisin iti pininawan nyo nga ili agpipila kami piman adumawat iti sangarakem abain kadagiti estatwa ni Ranggas a patron dagiti umili ijayami dagiti ima iti pagdawatan imarumi dagiti tartaraudi nga isem iti pagapuyan irarem mi dagiti bain lemesen mi dagiti walang nga ayat dagiti tip adaw-dawaten dagiti kaibaan agwarsi kami nukwa iti kilaban ken saningi tedtedda asukal kadagiti anong adaton dagiti marabutit iti puso ken lagipmi kidkidan mi nukwa ti lansad dagiti kararag no kasta nakusel dagiti maijaya ragsak iso nga umay kayon da kayo nagdalya sa ten iti sabali abiyag tingitingin nyo kuma ti bisin nga adda kadagiti aklo ken bandehado ken tayab tingitingin nyo dagiti garakgak asalaysay dagiti dalikan pagkukutan itan dagiti pusa akulay ungan dagitay parainnaw kadagiti pinggan adin malablabayan
umay kayon da kayo nagdalya sa ten iti sabali a biag ramanan nyo ti atang dati espiritu ti agnanayon apan nakapaidam daton day diili nga iti naminsan ket nakayanakan. Diyos tagina. So di kahit kung nga kamatan iti kat ti pagimbagan na dati daniw na ni Apo Agka nga kasla magsarsarita da ka na yun pangiturungan na dati daniw na mabiit nga maipamuda jay bagim iti dayjay persona mabiit nga matiliw mo dayjay mood ti daniw kastamat nga gaputa issues iti pagilian nalaka nga maalam nun niya tiket na nga tumbukan ti daniw na. So ti may kadwa daniw kat daniw nga inturong namat iti inauna nga putot na sungbat itatta para kadagiti amin nga ayi kalpasanti 1986. Suratek daytoy adaniw asika ti paulo na ayi putot ti di mailagak asam iti CCP iti FAT iti Film Center iti aduunayen ang monologo a para kanyak laeng iti araraw iti dagiti ulep iti Manila Bay agtayabda iti annayas dagiti annayas iti salinong ti Kudil a Berde kakibin ti Gatilyo ti mahikero a mamarswa iti awan kinaadda iti ibit dagiti mabati iti kallautang nailyan a karayo iti lagip sa gipsep ti daga iti fakpakaasi ni Fabali iti panaggilap ti buneng para iti Diyos para iti Apo kasisigod ti waya-waya wenno adi-adi ti buteng. Ya adayo iti awis ti silpo ti riro let ang ti esem iti kinnikinni ti rugso. Para iti padi iti madre iti seminarista wenno ex iti sabali ariro a silpo ti ayat. Kay ingas ti ayat agingga adagiti pamakawan. Magatadan iti langit impierno nga ta. Sa balipay ti arimbuteng dagensen ti turog kawaw ti renek maipaidam mayar-arit agingga sukob ti bulan dagiti bitwen rimat dagiti daniw dara orden ti operatorio iti altar anayo awan nabaybayan nalipatan sandi ti usi Armalite wenno ti APC Angel Gabriel ti Exgus itatta sa bali manen di rabi Diyos tagina gat nagiapo ti daniw ni Apo Aurelio S. Agkawili kas nakunata yon may isa kadagiti kangrunaan manurat tayo ng Ilocano saan lang manurat scholar para tignay para iti panagpapatas iti tayak ti lengguwahe ken kultura panakay tandudo ti multikultural ang kakimungan niya pa iti may baga tayo kini Apo Agka. Thank you kadagiti agbibuya chat tayo payo chat tayo pay dito pay Apo Agkawili ti kasla
saan na mabambanog nga pagsaritaan ti may papaniti literatura, lengguwahe, filosofiya, um, saan nga mauma ngagsurat, ngagsukisok. So may isa kadagiti tangtangadon tayo, may isa kadagiti paguligidanan tayo ta asino man o nanyaman nga agtultuloy nga agparnuay mangitandudo ti kinailokano tayo kat pagtamdan tayo so sapay ko mata sana mamuma ken sapay ko mata dadupay ti matignay na nga Ilocano and kasi mga talaga passionate na ngamin tararamidin so nga no daduma at dadagiti sana nasanay pasat kami ti pasat kami ti asla ti pagkapuan ti enerhiya ti pinagsla kinapassionate na ti araramidin dagat naduma nagiti rasaw ko to karama namin dagiti iti panaki dangadang da para iti kinailokano tayo para iti sunod ko na tayo na panagpapatas iti tayak ti lengguwahe iti kultura kuna ni Adi Sherwin nagbalin aparte ti bigat ko ta bigat mi ngamin dito ti agbuya agdingigkin ka manong aseng thank you Adi Sherwin nupay kalikaguman tayo kung mga adupay ti maibinglay tayo so meaning dado kumapay nga panagsukisok panagsagana ng spontaneous nga hindi aramidin tayo ta iti nga minwal daw kat dapat dagiti aramidin tayo sa bali garami tayo ti tutuloy tayo dagiti pangtid tayong book projects karami ti pamilya so nga no tumugaw tayo dito so pa lang ti pinagsagana tayo so depende tayo ti ninya ti at dito yan nga mabalin tayong ibaga may papan iti Daniel nga nakasalang walang tayo din minsan pinadas ko din ng kurit kadagiti nagnagan nagiti mabalin tayo nga trataren kin basayan ti Daniel ditoy and orekas kasano ikagumaan tayo mangibaga iti isang kabasit na makuna tayo may papan iti Daniel da uno pa nag-Daniel da so at dagiti natakama tayo may papanyo di dan ni apog ka kinti may isang nadlaw tayo idun una na tiyempo ti panagdano ni kaagka idun na nagatag ti sagatlo nga linya ti kada istansa kada nyo nakaisigwan na datoy nupay taros kaslangan magisar salita ti panagdano na nagtagipuris kuno ni Adinargon barbareng makabasak tumet adu pay adanyo ni sir agkatap no mas pay mawatak dagiti puris anaala na kadagiti panagasak na wen adi naglaloy di tinadlaw tayo nang ruging agdanyo ni apag kay di 1980s ti kuna dagiti kakadwa tayo manurat ket dapat da idiso na iti ulit ti seminaryo so 1980s agarup hinawas nga dadanyo na sa Jabandaw gamsaan nga kas iti daytoy format ti danyo na dito ita free verse dagi danyo na idi and ti may isang istansa gat saan nga masinuno man nga linya may isa pa iti daytoy libro na dito nga agarup tadlo a linya dagiti kada istansa kinore ka dagiti nakikita tayo adanyo na nupay siyempre damot sana na-maintain dito nyapay pakayarigan ti danyo ni pagkakat kasla ko ako may journal kasla journal no
kasla dyaryo nga iti forma ti Daniel nga no niya ti agdama nga issue kabalan na nga daniwan siya eh. So iti laeng kasla pagkapsutan na datoy mabalin nga saan nga na ganan saan nga mataginayon unok slagpaot kasla kasi kuma gaputa amoy madyaryo na yang ano no napalabasin ka kasla historian ngam dayo mati pagpigsaan na ta nabali mo nga subyan inyamin ti inyamin ti makuna ti may isang manani idi kasto nga tiyempo so subyanam mabali subyan ti danyo na eh. So kasla siya pagpigsaan ken pagkapsutan na at sa bali bangir pagkapsutan na in the sense nga saan nga kas pangarigan nalpay anam naman ni Leona Florentino mabalin nga sila nakadadaan sila although nakadadaan iti estilo kay tema dayay nga Daniel ngam saan mo may baga nga at this certain point ti historya tayo kat at dito nga Daniel mabaling nga 1950s 60s ay timeless iti sa bali bangir sa pagarigan ti Daniel pagkakat para kadagiti amin nga ay kalpasan ti 1986 kuno na so post EDSA so at dadagos makitam di nga time element nya so di kat ko nga takamaten so dahil pala ang agkikita tayo manen itong bigat ti basaan tayo matidayo nagat ni Apo Linda Lingbawan. Gusto tagina